Lang nangli inut a-CEM pulo tangte lam chobai ke nangli ningje ver inut abatai batai ke. Rang ke High Court along case do, sub judice do, pajoine si kachesong asongjapo asongjapi atum alanglitum along cherapdunsi labangso a-case ke dispute det tangdet le kopisi case dolang pu nangli kethan rat aphan pamanghu asai nangli dengbomlang. Akhai Tuliram Ronghang kehai nangli ke kechobai chenamlo puke Karbi Anglong arat sitame nangliphan nangthekpronglo. Lang nangli inut a-CEM pulo tangte lam chobai ke nangli ningje ver inut abatai batai ke. Lapen ke Karbi Anglong arat aphan sitame neli ahin pen bangso channel hoi pen bangso chatai along pen neli pachiniji alamthe aputhak ke itum Karbi Anglong along akethe keding atum nangkethan nangkepachobai ke nanglitum arjuri, athema kadokave sitame thekpronglo. Athe ke-eviction ji aphan aning kehanghe ajoine si case do, case do pusi Karbi Anglong arat aphan alangli ke along tin amei meeting along sitame alangli kethan kepachini. A-case nanghai tangdetlo pulo tangte nangli pachobaiji alamthe masi avelo mati. Lake nangli ke-eviction aning kehanghe ajoine si nangli lapuson rat aphan kepamanghu asai kedeng. Lasi Karbi Anglong arat aphan tame neli ahin pen choningriji alamthe aputhak ke alangli alam ke chobai pule nanglitum matha-iknon. Athe pi apot ma pulo tangte alangli kopisi ke-eviction haihedet ma pulo tangte alangli vote aphan ajoine. Non election, MAC election nangkelelo. Labangso alangliphan vote jok bang avedetji pu kachematha ajoine si alangli eviction haihedet. Tangte atumi alangli keningje ke case do, number isi lo. Number hini abang ke force ave. Ante force ave pulo tangte nanglitum aphan MLA bangpho, MLA nangliphan nangkepahai, nanglitum aphan anghoi nangkepangni, nanglitum aphan kethe nangkepaman ke hadak assembly arlo ke nanglitum aphan mekjangdun chotnoi pusi nanglitum aphan nangkachetoidunlo ma? Nanglitum assembly arlo ningjedun haihedetlo ma? Nangtum state government along ke nanglitum force aphan chingkidun thekthedetlo ma? Ante damtang Assam Chief Minister keningje ke mo PGR, VGR along ke eviction nangji ahut ke neli force tame, dorde tame neli nangchetoidunpo pu. Halabangso arni nangthandunveklo, tangte laso alamthe aputhak nangli tengne-ikdet ma Tuliram Ronghang akehai? Nangli ke ahok si la asabet adim nanglitum ke eviction ji aphan aning hanghedet ma? Labang ke manghu memelo. Lasi Karbi Anglong arat nanglitum matha-iktha, kachesong atum si kechokche ma, ma Karbi Anglong Autonomous Council akehai Tuliram Ronghang si kechokche ma puke rat ke thekpronglo, athe komat si kechokche ma nanglitum lale lindam-iknon. Athe nelitum ke kachesong atum ke chok nangji, chu nangji pu ajoine korlinglo, korhetlo. Bang jonghe le nangton, jonghe le nangthi pusitame netum kachesong ke netum amede panepne. Sitame la-an akesung keboi sitame nelitum kadokave Karbi Anglong arat lapen ke kachesong apinpo pinpi atum netum adap thip pen ajoine elong longni alanglitum nangkaphere ajoine, alanglitum mo nangkachesong ahiring tangrak na pu ajoine si elong longni abang ta alangtum eviction asai denglo. Sitame lata Karbi Anglong arat lapen ke netum kachesong apinpo pinpi atum aphan sitame ning nangpangsam thekthe puke rat ta thekdaklo. Athema Volongkom Aji along ke eviction sitame batai isi ke eviction nangji adim si alanglitum ke batai hini eviction. Batai hini eviction det sitame alanglitum ke tharle laple. Ako laso tharle pen sitame ahok mondir asai hem along sitame tharlelo. Netum dhorom aphan le kekhinde pu alam ta kali. Sitame aron re pen kedo along le ketharle nangji pu ajoine si hadak sitame eviction nangji pusi Karbi Anglong arat kechesonglo, to nang eviction pilo. Sitame laso eviction det pen aphi ako adung mas ako ladak ta laso mondir ako pakim-ikdet. Labang ke Karbi Anglong arat ta thekpronglo, komatsi ahok ma ahok he ma, lasi nelitum kachesong atum aphan lapen Karbi Anglong arat aphan kejong nang kali. Karbi Anglong Autonomous Council akehai Tuliram Ronghang aphansi jong-ik nangpo.